kuidagi tulevad, kuidagi omast tahtest niimoodi, et, et peaks midagi joonistama, siis joonistan. Ega ma suurt ei oska küll ette kujutada. Noh, no kõik need pildid on sellised. Noh, suvaline, noh, selline võib-olla automatism või kus öelda. Ei oska öelda isegi need ideid. Valged paperid vaatas on aegalt juhe koos, aga kui vaja, siis ma panen kiire kompositsiooni mullidena paika. Noh, nii väikestel kui ka suurtel piltidel. Noh, väikestes annab niimoodi lõbusemalt improviseerida. Et. Aga suuremates ma pean ikkagi mingisugused mingisugused rütmi ja mullid ära tegema. Aga hommik on täitsa huvitav niimoodi, et ärkan üles, teen kompositsiooni valmis ja hakkan, no mingi mõtestatud tegevus hakkab pihta. Kunagi aastaid tagasi, 98 kuni 2001 sügis, ja siis ma tegin kunstiringi Raja tänaval psühhiaatria kliinikumis. Ja vahepeal, kui ma niimoodi joonistan, siis mulle tundub, et ma teen ise endale seda nii-öelda kunstiteraapiat. Ja no, kui ma ametlikult tööle ei käi, siis minu töö ongi seal ateljees olemine ja joonistamine. Mida mul muud seal teha on? Aga olen selline vaene veider hull kunstnik, siis ma pean iga päev joonistama midagi. Ja ma ei tea, kui kaugele see niimoodi läheb. Et... Lapsena meeldis lihtsalt joonistada, sodida. Lugesin palju raamatuid. Mulle meeldisid igased rüütid, mulle meeldisid dinosaurused, kõik need, need nii huvitavad asjad. Ja, tasapis hakkasin joonistama. Ja ise kunstnikuks saada ei tahtnud. Et mõtlesin, et läheks keskkool ja võib-olla uuriks veel midagi. Läheks bioloogiat õppima hoopiski. Et elu ja... Ja maailm on niivõrd huvitav ja kummaline. Aga noh, ema muidugi soovitas, et ja pärast pole muidugi ka minu kunstiõpetaja ja koolidirektor ka ja klassijuhataja kõik, et Albert oska miiast joonistada, et las läheb kunstikooli sinna Tartusse, siis ta ei olnud veel kõrgem kunstikool. Noh, et siis... Läksin, aga no siis aga ma seal ka seda kunstiteamis nii huviga ei võtnud, et noh, et esines on mõistatav asi, nagu, et lapsed pead ikka koolis käima, et noh, siis ma saan mingi kutsehariduse, kuigi see huvitas mind kõige vähem, see nii-öelda, et kelleks ma oleks pidanud saama. Ma olen vaatud kuidagi omamoodi nime teinud. Noh, kõik kujunis soopiski nii, et ei saanud kuidagi seda bioloogiasse enam minna. Et, et ikkagi kuidagi putitati mind Nõukogude armeesse 8 aastaks ja kui tagasi tulin, siis üritasin olla talupoeg. Noh, mis ei õnnestunud ja siis, siis on lihtsalt sõbrad ütles, et kuuled, vastu maali, ülikooli maali osakonda. Ema pärast poole ikkagi nuttis ja kirus seda küll, et, et sõimas minu sõpru, eriti Ilmar Kruusamäed, takka järgi, et näed, Albertist oleks saanud korralik talu peremees võib-olla. Aga näed, meelitati ära Tartusse kunsti tegema.
põhimõtteliselt kas olla õnnelik või mitte, mul on elu probleeme ja muresid küllalt selle põhimõtteliku kunstniku elustiili puhul. Aga nad ma olen nii palju tööd teinud ja ometi ma olen tunnustust saanud. Noh, ma ei kujuta ennast mingi teissuguse elulaadi puhul ette, mida ma siis teeks. Ma ei oska midagi muud teha. Noh, siis kui kunst, siis kunst ja kui eluenergiat jätkub, siis võib-olla parutan meil topelt jubelini välja, et 100 aastani kas või.